suara aneh dari luar angkasa. NASA pernah merekam suara-suara yang terdengar, seperti jeritan atau dengungan aneh dari luar angkasa. Sebenarnya, ini bukan suara asli, karena ruang angkasa adalah hampa udara dan tidak bisa menghantarkan suara. Yang direkam adalah gelombang elektromagnetik dan plasma dari planet seperti Saturnus dan Jupiter, yang lalu diubah menjadi gelombang suara agar bisa kita dengar. Hasilnya tetap terdengar mengerikan, seolah luar angkasa punya suaranya sendiri. Subscribe untuk fakta unik lainnya.